Hello, nyob zoo rau sawv daws na yom. Hnub no kuv coj peb mus saib ib co nroj na yom. Ib co nroj yus cev tes xwb nws twb hais tias ntshaus tas thiab nws twb nplauj tej kaus tas na yom. Kuv coj peb mus saib na, yus cev tes xwb nws twb nplauj, nws yog tias nws twb kauv tas thiab tsuas yog nws twb tuag lawm na yom. Kuv coj peb mus saib na. Saib na, kuv cev tes xwb nws twb hais tias ntshaus tas na yom. Kuv cev tes xwb nws twb hais tias ntshaus tas li no na. Kuv cev tes xwb nws twb ntshaus tas li no na. Tsis paub xyov yog dab tsi no yom, yus cev tes xwb nws twb hais tias ntshaus tas li no na. Tsis paub li na yom.